ringkaphā leikhayā sokhami ngathor, ithumli moreiwui eina huikhamiya, ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui mingli zimiksho hiwui ringkaphā salam tui hāngchiphunluishitdalei. Arui atam hitharan ithumna Varivarāwui miyur akha sāda, ithumna ngathor ngachin mangasamla, Proho Varivarāwui tui chili ithumna leishisei. Proho Varivarāwui tui chili ithumna rāzang thaichāmsei. Arui ngathor zimiksho hiwui sokhami tuipam hi ithumna pāngarumluishitsei. Matthew kapi kasang 7, tuizā 1 eina haophoklaga 6 eina tangda ithumna pāngarumsei. Kateiwui tungli bichar masāalu, chithākha Varena nathumlila bichar masāmara. Kaja nathumna bichar kasā tākam eina nathumlila bichar sāra. Kala nathumna kateili khān katamyākha nathumlila tamra. Khisāda nachinawui mikli khayin kazang chi theilaga, namikli thingumrikha kazang chi matheithu khala? La namikli thingumrikha zanglaga, kathāda nachinali namikli khayin kazang chi ina khaimika da hāngpaira khala? He phākakhaninga, rimeikapta namikli thingumrikha kazang khayin chi khaishokhaifulu, chiwui thili nachinawui mikli kazang khayin chi khaishokmi khavai mathingrik eina theira. Kathara ot chi fuli mamialu, athumna hanungda makeipaishina, kala khaying mukta chi khokwui mangāli mahorsangalu, athumna nai kazamlaga nai phumhaipaishina. Leikashiya imaramnaobing, hi Varivarāwui tuina. Arui ngathor leikhayā sokhami hiwui Varivarāwui kathara tui nganākhuida, sākhuida khaleiya Varivarāwui naongarābing saikora chili Varivarāwui lukhamashan, Varivarāwui sokhami makhavātta tāshungmida, kala khamahaiya maikhayā zimiksho ngasāranu. Amen.